Nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 28 mweinĩ wa 12, mwei wa Ndisemba, mwaka wa 2023. Karibu nthĩnĩ wa ũvilingi nĩ ũmanyĩthye, na kwa ũyu twenda kana twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Dan Maanzo kũkany'a mateleva ĩũlũ wa kũtwaa ngalĩ naĩ, aimenda masũvĩe mathayũ. Seneta Enock Kĩĩo kwenda mwĩao wa kũũmwa nĩ nzoka ũvĩndũwe, aiweta silikalĩ yĩthĩnĩkĩaa ala maũmwa. Kũũka kĩanĩ waũni nĩwaingĩvie, ene nthĩ meenda silikalĩ ya Kitui ĩminĩĩe mũnanda wa matinga. Na livotinĩ yĩ mwanya ũmũnthĩ twĩkunĩkĩla ngusanĩsyo sya kĩsukĩo kya meli kya Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Na twĩambĩa nĩ kana seneta wa kaunti ya Makueni Dan Gitonga Maanzo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ mateleva na ene ngalĩ methĩwe me metho lelũnĩ mũno kavinda kaa ka masikũkũ, aiweta mbanga mbingĩ syumanwa na mateleva kũtwaa ngalĩ ũndũ vataĩlĩte, ũndũ ũla waweta kĩ-mĩao mateleva na ene ngalĩ nĩmaĩle ũsikatwa na kũĩvĩa, kana kũĩvĩa andũ ala maumĩa mbĩlũ ya sivitalĩ na kũũngamĩa mathiko ma ala maasya mathayũ. Maanzo aneenea kĩsionĩ kya Makongo kũya Kaiti kyathĩnĩ kya mathiko ma Moses Mũtũa na mũka Lois Mbaika, ala manakw'ĩĩe mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Kwa Mbisũ, lelũnĩ wa kuma Kĩkĩma kũthi Masakũ kyumwanĩ kĩthelu. Caleb Kyalwa Mũtũnga nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Ambapo mko nao. Nĩ kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kwa aa elĩ na ala thayũ woo ũnaĩie mbanganĩ lelũnĩ wa Kĩkĩma kũenda Masakũ, na vala seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ mateleva na ene ngalĩ kwa kĩla waweta ta kwĩthĩwa mate metho valavalanĩ, ũndũ ũla wawĩanany'a na kũthi ũvathũkanu na mĩao. Mawakili, road accidents are caused by carelessness. Carelessness. Na wakati mvua inanyesha, peleka gari polepole. Hakuna gari inaenda mbio hata kidogo. Unaenda pole pole wakati wa mvua. Niseme nimeona sacco hapa, nimeongea na mwenye sacco, nimesikia mwenye gari amekuja na ameongea. Mwenye gari, nikuambie, sacco iko, lakini utashtakiwa hiyo makesi yote. Na insurance ya gari client inalipanga tu 3 billion shillings. Hawa watu manake wengi ni wachanga, watalipa sio chini ya milioni 6. Kwa hivyo ndio insurance ikilipa milioni 3, hiyo balance ingine ni yako. Maanzo nĩwaweta kana mateleva na ene ngalĩ nĩmaĩlĩte ũsikatĩwa kethĩwa mbanga ila syĩkĩka syumanwa na kũtwaa ngalĩ kwa spidi ya ĩũlũ, kana wĩkonya ndeleva kwĩtha ate metho valavalanĩ. Kwa hivyo mwenye gari na wenye gari wengine, chunga gari. Ikipata ajali na dereva jua, wewe dereva unashtakiwa. Huyo dereva alikuwa na gari, atashtakiwa na gross dangerous driving. Na atafungwa miaka 10. Inataka namna hiyo, kama wewe ni dereva, sikia na ujue. Ukiua mtu kwa gari, hiyo ndio sheria. Na kazi yetu ni kuangalia, kuhakikisha hiyo sheria imefuatwa. Kama senator na na kama wakili. Kwa hivyo ukiendesha gari yako vibaya, na kama wako uko na watu careless, ujue gharama nyingi itakwenda kwako kama mdereva. Moses Mutua na Lois Mbaika na ala mathũmũa kwĩ ũmũnthĩ ũkũya Makongo matia mwĩĩtu ũmwe ũla ũneekie kĩlasi kya nyanya, ndongoi ya kĩsio kĩĩ MCA Engineer Jackson Ndolo akĩenda ndongoi ila syaumya mawatho ma kũtetheesya kelĩtu kau syĩkĩĩthya kana nĩsyeanĩsya. Ithyonthe ninyie ngethaa nĩ mũkũni wa ngengele ĩvinda yavika ya mwana kũi sukulu. Kĩla mwaka ngakũnĩaa simũ Mheshimiwa Maanzo, ngakwĩa, ũla mwana ĩwendete sukulu. Namina kũiva fees, kana kwĩke ũnidi ngũa, kana kwĩke ũnidi pocket, kana kwĩke ũnidi mavuku, ithyonthe tũkwatĩle vandũ mwana witũ asome. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũinganĩsya kauntinĩ ya Kitui, seneta wa kaunti ĩsu Enock Kĩoo Wambua nĩwaumbũla kana mĩvango yĩvo ya kũvĩndũa mwĩao wa kũũmwa nĩ nzoka nĩ kenda ũkonie ndĩvi sya andũ ala maũmwa nĩ nzoka na matiwa nĩ thayũ. Aineenea kĩsionĩ kya Nthanganĩ wodinĩ ya Tharaka, Kĩoo nĩwaisye kana we na maseneta angĩ nĩmaendee na kũsukuma mwĩao ũũ wĩkĩwe mawalyũku. Aiweta o na kũtw'ĩka syĩko sya andũ kũũmwa nĩ nzoka nĩsyĩkinyĩe mũno Kitui, silikalĩ ndĩthĩĩtwe ĩyosa ũndũ ũsu na ũito, nũndũ ĩyĩthĩĩtwe o na ĩyĩkwata mbau mathiko ma ala maũmwa na moawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Lina Mosangi nũvikie Nthanganĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Oneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya masindano ma inengo na kĩla kĩnatwaiswe sokonĩ wa Nthanganĩ wodinĩ ya Tharaka nĩ Mwingi ya Ĩũlũ, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua nũkũweta ta ũtongoesye mũvango wa kũalyũla mwĩao wa kũĩva andũ ala maũmwa na kũũmĩsw'a vamwe na kũawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ no kenda ala maũmwa nĩ nyamũ sya nzeo namo maĩvwe. Somebody must do something about this. Mwanzo vile nilisikia ile maneno yule msichana ambaye aliumwa na ile nyoka. Wale ambao mnafuatilia kazi yangu kwa Senate, nilileta shida kwa Wizara ya Tourism kwa sababu in this day and age, kwanza, watu wetu wasiuawe na nyoka, lakini ya pili, wakiuawa kwa bahati mbaya, they should be compensated. Sasa yeye akaleta maneno kusema, "Oh, ni sheria, sijui nini." Now I am in the process, my brother, of amending the compensation schedule to include snake bites for compensation. So that mtu kama ameumwa na nyoka, akuwe compensated kama yule mtu ameumwa na simba. Ũũ wĩũka ĩtina wa mwĩao ũũ wa kũĩva ala maũmwa nĩ nyamũ sya nzĩ kũvyaĩwa itheka nĩ mbunge ya katĩ mwakanĩ wa 2019 kumana na mũvea wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũweta makoani aa kwĩthĩwa me maingĩ. It will not be our business, Mheshimiwa, kuzunguka huku kulipa watu ama kulipa pesa za mazishi za watu ambao wanauawa na wanyama and the government is doing nothing about it. Hiyo tutakataa. The government must take responsibility over the death of its people. Seneta ũũ nũkũweta kana nĩ kĩanda kya silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyaĩva andũ ala mavithũkĩwa nĩ nyamũ sya ithekanĩ, o vamwe na kũũngamĩa ngarama ya mathiko katĩ wa mavata angĩ. Mtu akiuawa, kama ameuawa na mnyama, serikali ifanye maneno mawili. Ya kwanza, it must take the full cost for burial of that person and compensate that family. Kwa sababu sasa hii serikali ya aina gani ambayo sasa mtoto anaenda kwa mto kuchota maji? In the first place, they should not be doing that. The government has a responsibility to provide water to its citizens. Apeleke maji kwa nyumba ya mtoto. Haijapeleka. Sasa mtoto anaenda kwa mto kutafuta nini? Maji. Anapatana na mamba. Mtoto anauawa. Akiuawa, ati sasa wazazi na familia na viongozi, sisi tuanze kuchanga sasa ya mazishi ya mtoto. Hiyo bwana, hiyo tutakataa. So mimi nataka kusema hivi, serikali, not just in Tharaka, everywhere in this country, if a person is killed by a wild animal, basi itabidi serikali iwajibike, ilipe fidia na izike mtu ambaye mwenye ameuawa. Mũthengi Ndagara nĩ MCA wa wodi ĩĩ ya Tharaka na ũla ũkũweta mwana wa myaka 16 ũla waiwe nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Thaa na otava kĩw'ũ, na vala mwĩĩ wake ũnoonekie matukũ atatũ ĩtina wa kĩko kĩĩ, vala ũkũweta mwĩĩ ũũ ta ũnalĩkĩte mũno nĩ kĩng'ang'i kĩĩ. Na tayari mtoto wetu amefariki hapa Mto Tana, ameliwa na mamba. Imebakia mtoto ambao ni wa miaka 16, imebaki ni kipande kidogo, manake mamba alimula mpaka akaisha. Na ni sikitiko kubwa sana kwa serikali, manake mtoto wetu aliyeumwa na nyoka aina ya black mamba hapa, serikali haiwezi mcompensate. No matukũ mavũthũ ĩtina wa kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 12 kũũmwa na kũawa nĩ nyamũ mũthemba wa black mamba, vala MCA ũũ ũkũweta nĩvaĩle kwĩthĩwa na mĩtalatala ya ene nzĩ aa kũĩvwa andũ moo. Bunge letu la Kenya lifikirie mara mbili kuhakikisha kwamba linaregesha ile sheria ya kuweza kucompensate watu ambao wameumwa na nyoka. Na vile vile KWS iweze kufuatilia kwa makini, manake tumewapatia nyaraka zote. Yule mtoto ambaye ameliwa na mamba hapa, hiyo familia isiweze kulia tena, waweze kufanya compensation na maneno yote kwenda sawa sawa. Lakini vile vile tunasema kwetu huku fisi akikula mtu anakuanga mla watu. Yule mamba amekula huyo mtoto, inamaanisha hakuna mwanadamu atakanyanga karibu na hiyo Mto Tana. Tunauliza KWS itume askari mara moja, wakuje wafanye kuhunt, kusaka huyo mamba na mamba wengine wote wako hapa, manake kuna mamba wengi wamekuja hapa kwa mto, waweze kumaliza hao mamba, manake hao mamba sasa wamekuwa wala watu, na wakiendelea hivyo watakula watu wengi zaidi. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Nthangani, wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũyuma Nthangani tũthi Ilovi, ũla ũnaĩ seneta mwolote Mwandu Sylvia Kasanga nĩwakũlya silikalĩ ĩseseeye ũndũ vatonyekana ovisi wa mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ kwa kũũvathĩa mbajeti mbeanu no kana ũendee kwĩthĩwa itho ya kũĩkĩĩka ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa kũkunĩkĩla mĩtũmĩĩle ya ilovia silikalĩnĩ sya kaunti na silikalĩnĩ nene. Kwĩanana na Sylvia nĩ kana ovisi ũũ ũkaĩmĩwa ũndũ vaĩlĩte, o na vayingwa vata o na ũmwe wa amemba ma mbunge sya kaunti, ayumbe, vamwe na maseneta kũsukumĩĩsya manengwe inandũ sya ũthũkũmi woo, nĩkwĩthĩwa ilovia syonthe ila syatheew'a kwa mwene nthĩ syĩthĩwa iikunĩkĩlwa nesa ũndũ siũtũmĩkaa, na mwene nthĩ kũkwata ũunĩko wa mbesa ii silingi kũthi ũla ũngĩ. Benjamin Mwaka nĩwe waneenany'a na Kasanga na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nĩwaweta ũneenany'a mũnene ũla waĩle ĩtha vo oyu nĩ ũndũ wa kũnenga vinya wa kĩ-ũthũkũmi mwĩki mũnene wa masavu ma mbesa sya mwene nthĩ, yaani Auditor General, vamwe na mũnyanyae mũnene wa mĩvangĩlyo ya budget sya silikalĩ, yaani Control of Budget. Aiweta aa elĩ nĩ maovisi mena ũtonyi mũnene wa kũmwĩtaana mwene nthĩ na mũinũ wa ũlũsani ũla wĩkũmbĩlĩte ũthũkũmi kaũndinĩ mbingĩ o na mĩvĩanĩ ya silikalĩ nene. Control of Budget evu yosisya nĩmwĩkie budgeting nesa. Mũtĩsyaĩte mbesa ithi ayĩsa kũka kũi release kuma kwa exchequer, i projects nĩmwĩkĩte nesa, mũka budget nesa. Amina ũtũma mbesa, Auditor General ayũka aisisye i mbesa isyatũmĩwa ũndũ syaĩle, na inengane report yake, na inengane ĩla recommendation yake, na ĩndĩ MCA ayũka ayoselela vu, nĩ kana ĩndĩ makũlye makũlyo. Kwoou nyie woni wakwa nĩ, twaĩle kũatĩĩa constitution ũndũ yaseũvĩtw'e, na twaĩle kũmanya also ũndũ nthĩ ila ingĩ ila syĩ mbee witũ, ũndũ syĩkaa maũndũ aa. Na tũyeka kwenda kũseũvya syĩndũ new, twasisya kũtingwa kũ reinvent the wheel. Nyie maoni makwa nĩ nthĩ ĩno yitũ ũndũ twaĩle kwĩka nĩ ovisi wa Auditor General. Waĩle kũnengwe vinya wĩananĩtye na mathĩna ala twĩ namo ma ũsisya ũndũ mbesa sya mwananchi siũtũmĩka. Na nĩwathingĩlĩĩla wende ũna vata wa ateti ta amemba ma mbunge sya kaunti ala nĩ ma MCA, ayumbe o ũndũ ũmwe na maseneta kũendeea kũsukumĩĩsya kwĩsĩla livoti ya mũthya ya The National Dialogue, yani NADCO, ĩla ĩnatangaasiwe mwainĩ mũvĩtu, manengwe ilovia sya ũthũkũmi na iĩmĩwa kĩ-mĩao. Aiweta vethĩwa vata keka mbesa ii syonthe menda no itiũkw'e kwa mangavana, na ĩndĩ kĩvalũa kĩitiĩwa Auditor General anenge mwene nthĩ ũthũimi wa kĩ-nthĩnĩ nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yaĩlĩte kũkony'a ũndũ mbesa ii syonthe inatũmĩkie. Nũseo mbesa syonthe itheete kwa mwananchi. Wĩa wa mbunge waku ti wa ũseũvya lelũ. Wĩa wa mbunge waku ti wa kũnenge school fees. Wĩa wa mbunge waku ti wa kũnenge kũseũvya syoo. Mbunge waku, ũla wĩ National Assembly, aĩle ĩthisisya silikalĩ ya ĩũlũ. Nae MCA waku, nĩwe waĩle ũsisya, we governor ĩ, mbesa ii nivikie kwa ward yakwa, na syeeka projects ila mwĩw'anĩte. Yu tũkeka kĩndũ smart ũndũ constitution yakĩvangie. Mwĩsa ĩthĩa mambunge mekale mbunge makũne wĩa woo, na mbesa itwawa governor, nake governor aikũna wĩa wake, na ma MCA maisisya wĩa wa gavana. Ĩngĩ no weta nĩ kĩndũ kya kũmakya kwona livotinĩ sya oyu mĩtũkĩ kaũnti mbingĩ itaaĩsa kũthũkũma maendeeo o na amwe kuma magavana malika ovisinĩ mĩsinginĩ ya muutĩa wa mathia maingĩ, yani pending bills, ila maneethĩie maovisinĩ aa, nzĩa ĩla ũkũweta mavinda maingĩ ĩtũmĩkaa kũendeesya ũlũsani kaũntinĩ. Nĩ kwenda kwĩkwa investigation very serious nĩkĩ kaũnti syĩna pending bills. Nũndũ wasisya budgeting process ũndũ yĩkawa, vatingwa project yambĩĩwa ĩte kwa budget. Vatingwa governor new waĩle kũũngamya development ya wananchi nũndũ wa pending bill. Governor ũsu aĩle kwĩta Auditor General oke akampu vu kwa county na aitavya governor ũsu mpya yo nĩ kyaũ kĩnaendee county, governor ũsu wa mbee, the previous governor, ni nini ilikuwa inaendelea kwa hiyo county, nĩ kana wĩthĩe nĩkwatiwa kwĩna pending bills. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, nĩwenda magavana, na mũno mũno molei, makalĩkye wasya woo kũleana na mĩvango ya ũseleke ya silikalĩ nene ya kũvena kaũnti maũthũkũmi moo ma vata ma kĩkatiba. Nĩtwonete silikalĩ ĩno yenda kwosa wĩa waĩle ĩtha wĩ wa county. Health, agriculture, water, housing, na ingĩ ila syĩthĩawa sya mwananchi kabisa, na ingĩ wĩthĩa bado na silikalĩ ya ĩũlũ no yĩendee ũkwatĩĩa. Almost half COG nĩ opposition. Ĩndĩ tũtikwĩw'a sauti syoo, tũtikwĩw'a maiteta, tũtikwĩw'a makwatanĩte moko matavye president ndũ devolve functions. Na mbesa itongelwa ila syũthi kwa county nũndũ wa devolve function, we devolve mbesa. Na kĩu nĩkyo tũkwenda kwona. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ ma Kakeani ĩla yĩ wodinĩ ya Mũtũngũnĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua matongoew'e nĩ Julius Kĩilũ nĩmendaa silikalĩ ya Kĩtui kũminũkĩlya mũnanda wa Matinga ũla wĩ wodinĩ ĩsu kwa kĩla maweta kana now'o mũnanda ũtonya ũmanenga kĩw'ũ kya kwĩana ĩvindanĩ ya mũnyao. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana methĩĩtwe ũnyamaonĩ mũnene wa kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa, na ethĩwa silikalĩ nĩkwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũminũkĩlya mũnanda ũsu, makeethĩwa matonya kũkitana na nzaa kĩsionĩ kĩu kwa kwambĩlĩlya nĩma ya kũng'ithya. Onesimus Kyalo na ĩlivoti kuma Kĩtui. Ekali ma Kakeani ĩla ĩ Mũtũngũnĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlya silikalĩ ya kaũnti ya Kĩtui kavindanĩ kala ĩkwĩthĩa ĩkwendeesya kwaka mĩnanda kũsiũũkya mũnanda wa Masilinginĩ vamwe na ũla wa Matinga, kwa kĩla maweta ta manyamaĩte mũno nĩ mwoo wa kĩw'ũ vandũ va ĩlungu ĩasa. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaweta silikalĩ ya kaũnti ya Kĩtui nĩyaĩle kwosa masilanga asu na kũmenza no kana kũmatetheesya ene nthĩ aa kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ kwa kĩla maweta masilanga asu nĩmo mena ũtonyi wa kũkwata kĩw'ũ vandũ va ĩlungu ĩasa na kwa wingĩ. Katika mĩnanda ĩla mĩnene, silikalĩ yaĩtye kwĩnzĩa kĩla kaũntĩ mĩnanda ĩtatũ mĩnene. Ũsu wa Matinga nĩw'o ũmwe na nĩwasaveiwe ĩ kaũntĩ ya Kitui wanewe priority ya mbee. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ĩũvatha mĩnanda ĩtatũ mĩnene, wĩthĩe ũsu nĩw'o ũmwe katĩ ka ĩsu ĩtatũ. Nũndũ ũsu ũkenzwa, thĩna wa kĩw'ũ kũu wĩtha wathela. Na nũndũ wa kũsilt, yu mbũsĩ ila ingĩ itwaĩte kĩw'ũ vau, nĩyo twa apply mbesa ii sya African Development Bank nĩ kana tũvingĩĩe tũmĩnanda tũngĩ tũla tũtwaĩte kĩw'ũ kũu, wĩthĩe mũthanga ndũnatwawa vau. Ene nthĩ aa nĩmaweta ĩvinda ya mũnyao methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa maimanza kĩw'ũ vala maweta silikalĩ ya kaũnti ya Kitui yanenge masilanga aya mwanya wa mbee na kũmenza ĩkethĩa yamatetheesya vanene. Twĩ na tũmĩnanda tũngĩ, lakini tũũvika vu mwei wa kelĩ, wa katatũ itũng'alaa. Ng'ombe syanyw'a kĩla kĩndũ ũkwĩthĩa itwang'ala, na andũ aingĩ mekwambĩlĩlya ũnyama ũthi kĩlomita ivikĩte 5, 6 mbũsĩnĩ ila syĩ kĩw'ũ, matave kĩw'ũ kũu. Kumana na mwoo wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ, ene nthĩ aa nĩmoosie matambya ma kwĩtetheesya kũkita na mwoo wa kĩw'ũ vala menzie ndovoi syoo ene, na imaiweta ii na ũtonyi wa kũia kĩw'ũ vandũ va ĩlungu ĩasa, kĩndũ kĩla kĩtumasya masyoka ĩngĩ thĩnanĩ wa kĩw'ũ. Mathĩna ma kĩw'ũ tweethĩa mo kwa ĩvinda ĩasa, na twanzĩa na ithima ii sya kwĩnza nzĩ sya moko. Na yu ĩla kũnokie kwetha ndovoi ii sya mashini, ithyĩ nĩtũkũlya silikalĩ nũndũ ĩvethĩe na mathĩna ma ithima ii sitũ syang'ala nũndũ wa ndovoi ii sya mashini na masilanga nthĩnĩ wa Kakeani. Twĩona tũkaendeea na ũtw'ĩko, ethĩwa nĩ ta silanga ta ũũ witũ wa Masilinginĩ ũkaũngamw'a na ii ingĩ sya mũsyĩ. Silikalĩ yatũtetheesya kwa nzĩa ĩsu, No wĩthĩe ithyĩ andũ ta ma Kakeanĩ nĩtwatetheka mũno nthĩnĩ wa ũndũ ũũ. Nũndũ yu ta ithima ta ii tũnatũmĩaa, inatumisye tuma kĩlomita 50 kũndũ tũnaendaa maaũ. Tũkuanĩtye mbunda, twakuania mbaka o na ikuu, na ũkwĩthĩa tũitetheka. Na silikalĩ yu yatũtetheesya kũvukũa ithima ii sitũ sya moko, nthĩnĩ wa Kakeanĩ no tũtetheke mũno. Ĩngĩ nĩmaweta kũkwata masilanga makeethĩa matonya kwambĩĩsya maũndũ ma ũĩmi kwĩsĩla kũng'ithya na kũkita na nzaa vaa kauntinĩ ya Kitui, vala maweta methĩĩtwe maithooa kĩw'ũ ĩvinda ya mũnyao kya kũtũmĩa kumana na mĩendo mĩasa ĩla amwe moo matatonya kũtembea maimantha kĩw'ũ. Twĩ na thĩna mũnene. Kĩw'ũ ethĩwa nĩ thano, ũtathooete ng'ombe yaku kĩw'ũ na mũtũngi nĩ silingi 10, ndũnyithya ng'ombe yaku. Mũndũ nĩ silingi 10, kwaku kũiwa lĩu. Aũme silikalĩ, nĩtũlikane. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na Onesmus Kyalo nĩ kana mwakanĩ wa 2023 nĩtũkũmbanĩsye maũvoo maito na manene ala methĩwe maikĩtĩka, na ũmũnthĩ twĩkunĩkĩla livoti ĩkuma kũya kauntinĩ ya Mombasa, vala nĩvethĩĩtwe na mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Mombasa, ndongoi sya kĩndĩni na makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kũatĩanĩa na ĩtambya ya silikalĩ nene kũtangaasa kwenda kũthoosya mũvĩa wa kĩsikio kya Mombasa Kenya Ports Authority, o na kũtw'ĩka silikalĩ kwĩsĩla President William Ruto nĩvetenganĩte na maũvoo aa na kũweta kana kĩla mekwenda ti kũta kĩsukĩo, ĩndĩ nĩ kũkwatĩanĩa na atandĩthya na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kĩmbene kuma nthĩ sya nza nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa kĩsukĩo. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose, nũtũmbanĩsye kĩlungu kĩ mwanya kumana na ngusanĩsyo ii, na nũkũtũeleangya mbeange kĩla kĩthĩĩtwe kĩikĩtĩka mwakanĩ ũũ ĩũlũ wa kĩsukĩo kĩĩ. President William Ruto kavindanĩ ka kambeini syake sya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩwamathie ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ kũmatũngĩa port ya Mombasa na ĩla ũngamĩi wayo waĩ wathamĩĩswe ngalĩko sya Naivasha nĩ ũtongoi mũvĩtu. Ĩtina wa kĩlungu kya mwaka ũmwe ovisinĩ nĩkweethĩiwe na nzeke sya kana selikalĩ nĩkwenda kũta mũvĩa wa KPA na ũla wĩna port ya Mombasa, Kisumu na ĩla ya Lamu, ũndũ ũla ndongoi kauntinĩ sya kĩsũanĩ syaleanie naw'o kwa vanene iiweta kana ĩtambya yĩĩ ĩyaĩlĩte. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga na ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na kĩĩ, nũnakũlasya selikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyakonĩa selikalĩ ya kaunti ya Mombasa mũvangonĩ ũũ nĩ kana ĩthĩwe ĩmanya ũndũ ũkwati ũvikĩĩe kũkwatĩkana na kũmauna ene nthĩ ma kaunti ya Mombasa ethĩwa mũvango woo ti kũta port nĩ kũnengane ũngamĩi wayo kwĩ mĩvĩa ya kĩmbene. Kwa hivyo, tukiongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa, county government ya Mombasa mpaka iwe mshikadau pale. County government mpaka iwe mshikadau pale, na ikiwa kama iko board of directors, Mombasa County must have representation in the board of directors ya bandari ya Mombasa. Ĩngĩ mũtongoi ũũ nũnakũlasya selikalĩ ĩtwaĩsye kĩĩ kwa wĩthĩanu, aimĩtũla mũtĩ kwa kwenda kũta port, aiweta kana no mũvaka kĩla kĩndũ kĩtwaĩsw'e kwa wĩthĩanu, ĩndĩ ti kwĩvithĩlĩĩla na kũtwaĩsya maũndũ kĩvindunĩ. Walisema ya kwamba wao watarejesha bandari Mombasa. Kumbe ilikuwa ni kuleta Mombasa ili wauze. Na hiyo tumekataa. Ndongoi sya kĩndĩni nĩkũweta kana vena vata wa selikalĩ kwamba kũĩkĩĩthya kana ũkwati ũla umanaa na port nĩwaanw'a kwĩ selikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũunĩka vandũ va kũmĩta kana kũnengane ũngamĩi wayo kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o. So we urge that even before we start thinking of privatization, even before we start talking concession, why don't we talk contribution that the national government will consider to give Mombasa County as a result of the port being a natural resource found within the county of Mombasa? Mheshimiwa William Ruto na makamu wako Gachagua, Mokaya, ambaye utamka kila neno bila kupima. Ikiwa mna mipango ya kubinafsisha bandari kwa watu wenu, au wewe mwenyewe Mheshimiwa William na makamu wako mwataka kuichukua iwe ni property yenu kwa hisani zenu, komeni kama mkoma na makoma yake. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nthĩnĩ wa ũneeni wake, enda ndongoi sya kĩũteti ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kũkwatĩanĩa nake nĩ kana kũĩkĩĩthya vaiĩ poti ĩnatewa. Eweta kana kuma e mũyumbe nĩwĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea port. Hawa watu wanaumia. Msione tumenyamaza mkaona ya kuwa tunayakubali. Tunayanyamaza kwa sababu tunachukulia kwanza ya kuwa pengine Mungu amewajalia na uungwana ule ambao kwamba Mungu ametujalia sisi, ya kuwa tutakaa na kuzungumza hali ya watu wetu. Lakini mkiona sasa tunazungumza, ni kwa sasa Mungu ametufungua macho ya kuwa hamuna muungwana wowote. Nia na madhumuni ni kuweza. Leo nasikia hapa wengine wanasema ya kuwa tuna bandari, sijui tuna nini. Haya maji lao wangelikuwa na njia ya kuyauza haya maji, pia maji yangeweza kuuzwa haya. Wao wakae huko juu wapange mambo yao, waje wa advertise, ku privatize KPA bila kutuinform, bila kuconsult, bila kufanya public participation. Hii sasa itakuwa ni nini? Si ni madharau? Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa bodi ya directors mũvĩanĩ wa KPA, Benjamin Tayari, nĩ kana mũvango ũũ wa silikalĩ ũvanĩte kwongela ũkwati kwa kĩlungu kĩnene kwa kũnengane isio imwe sya KPA kũũngamĩwa nĩ mĩvĩa ya kĩmbene, ũndũ ũla ũvikĩe kũete myanya ya mawĩa mbeange kwĩ ene nthĩ. Kuna tofauti kubwa sana ya, nimesema kwa lugha ya Kimombo, privatization na concession, ambapo tofauti ni kwamba privatization ni kama ambaye unapatia, unauza ama unapatia mtu afanye hii biashara, lakini concession ni kwamba sisi hapa ndio landlord wa hii bandari ya Mombasa. Ile tunafanya, tunakodisha mtu afanye biashara na sisi tunapata pesa, na pia hakuna kazi hata moja ambayo itapotea katika wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapo. Mwanzo kuongezea ni kwamba tutakuwa na wafanyikazi wengi zaidi. O na wĩ vo, President William Ruto nĩwĩthĩĩtwe ayĩendeea kũthingĩlĩĩla mũũngamo wake wa kana vaiĩ port ĩkũtewa, na nũkũanĩsya watho wake wa kwaĩlya mũvĩa ũũ nĩ kana ene nthĩ mavikĩĩe kũunĩka. Tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private ya watu fulani. Hiyo tumekubaliana. Tunaelewana? Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza. Niliwaahidi ya kwamba nitarudisha port operations mahali ilikuwa imepelekwa kule Nairobi, irudi pwani. Na hiyo ni kazi ya kwanza nilifanya wakati nilichaguliwa kama rais. Lakini kurudisha port operations peke yake hapa haitoshi. We need a whole port development plan. Na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao. Tumetangaza vile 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 tutajumuisha port yetu ya Mombasa, transport logistics na special economic zone, because that is what you need to unlock the potential we have in the port of Mombasa. Angelina Musengi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo. Saa 4 sya wĩoo itiele ndatĩka 3. Nĩ mũvea Angie kwa livoti ĩsu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ twĩthĩĩtwe tũikũtavya vaa Vilinginĩ wa Maũvoo, nĩ kana livoti isu nĩ ila nene ikĩtĩkie mwakanĩ ũũ, na kĩla mũthenya twĩthaa twĩkũnengelelya ngewa ĩmwe kana ilĩ nthĩnĩ wa Vilingi witũ wa Maũvoo. Kwoou no vaa Mũtongoi TV ũtonya ũkwata maũvoo ma mũthemba ta ũsu, ũkatavw'a nĩ kyaũ kĩthĩwe kyakĩtĩka mwaka mũima wa 2023. Kwa oyu nĩ masaa ma kũsemba ũthyũmũonĩ, tũthi matukanĩ, na ndaendete matukanĩ nesoma ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, silikalĩ ĩsũvĩe mwene nthĩ na nyamũ, thayũ wa mũndũ nĩw'o wa maana mbee wa nyamũ. Ũsu etawa Paul Ndei kuma ngalĩko sya Namanga. Maũtũmani maku ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya nĩ 23915. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩle, Facebook na YouTube, Mũtongoi TV. Kwa oyu, matukanĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa kwambĩlĩĩlya twĩthĩawa Kibwezi, Kabati na Makĩndũ. Wa kelĩ twĩthĩawa Kathonzweni, Voi, Wamũnyũ, Zombe na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Matiliku na Kavisũnĩ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Mombasa. Wa katano twĩthĩawa Masaku, Wote, Kasikeu na kwa Vonza. Na wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Mbitinĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthoke maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mimi nakwambia matricks zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Mtawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Eti sasa? Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Kwisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Saa 4:02, kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya syĩko sya andũ ma amũika kwĩyumya thayũ kwa kwĩsũsya wodinĩ ya Masii, ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku, syĩweta kwĩtha syĩkathĩĩe mũno, vala nthĩnĩ wa mwaka ũũ syĩko 20 sya andũ ma amũika wodinĩ ĩĩ iminĩte kũlivotiwa, ũndũ ũla wawetwa ta wa kũmakya mũno. Ũũ nĩ kwĩanana na MCA wa ward ĩĩ ya Masii, Douglas Musyoka, ũla wakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyũmĩĩsya na kũneenanĩsya mathĩna ala mekũmbĩlĩte vandũ va kwosa ĩtambya ya kwĩyumya thayũ. Daniel Mwongela nũvikie Masii na atũmbanĩsya ĩ livoti. Douglas Musyoka ndaneena mbee wa ene nthĩ vaa Masii, nĩwaelesya kana syĩko sya ene nthĩ kwĩyumya thayũ nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno, na mũno mũno katĩ wa amũika mwakanĩ ũũ vasianĩw'a na myaka ĩla ĩngĩ mĩvĩtũku. Hii ward ya Masii mwaka inaisha, tumekuwa na zile zinaitwa suicide cases, over 20 of them, hii mwaka peke yake. The latest being last one week ndio tumekuwa na kijana wa mwisho wa form 2 mwenye alijinyonga. Tunaelewa ya kwamba gharama ya maisha iko juu. Tunaelewa ya kwamba kila kitu yote inazidi na kupanda juu, including even your own school fees. Kĩtuminĩ kyu nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyũmĩĩsya mũno ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata, na elesya kana o na kũtw'ĩka ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata na kũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ, vai na vata na kĩtumi kya kwĩyumya thayũ, na kwĩyumya thayũ ti kw'o ũsũngĩo, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ĩtha maineenanĩsya mathĩna moo na ene nthĩ ala angĩ na kũkwata ũsũngĩo. Na mimi niwaulize tu swali moja. Mimi venye nilizaliwa nikiwa kijana mdogo, nilikuwa tunanunua unga shilingi 10, shilingi 20, saa hii imefika shilingi 200. Na sio kupenda kwangu, in the next very few years, hiyo sukari itakuwa imeenda juu kabisa. Mimi nilijaribu nikatoka nje kidogo. Na hii mafuta unasikia hata watu wanasema ati inatoka shilingi 200 hapa Kenya. Mimi nilifuel gari na 4.36 pounds. That is approximately around 900 shillings per liter. In a country iko hapa tu hii ulimwengu tu. Na kwanza hao ndio wanajiita zile developed countries. So, yani lazima tujihami, tupambane na hali ya maisha venye ilivyo. Kujitoa uhai is not a solution to life. In fact, you are causing more and more problem to us wenye umetuacha. So tuvumiliane, tujikaze, tupambane tu na maisha venye iko na tuombe Mungu na maisha itazidi kuwa mzuri. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Masii Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Twĩ kauntinĩ ya Masakũ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai na athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwamwenda minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki vamwe na maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli vaa Kenya mongele kĩthito kya kũkitana na ũvenani na ũkengani wa ũmanthi wa mĩtandaonĩ kana cybercrime, ũla ũkũwetwa ta kĩndũ kĩendee ũkũsĩĩa kana kũkusĩsya amũika thĩnanĩ. Mwendwa eweta kana nĩvatonyeka amwe ma makundi ala manenganae mĩkovo kwĩ athũkũmi ma bodaboda makethĩwa mevithaa na kũtũla mĩao kwongeleela iwango sya ilovia ila masyaĩthasya viasalanĩ ũũ na kũvinyĩĩa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kangundo, Matũngũlũ na Kathiani. Kwĩanana na Joel Mwendwa, athũkũmi aingĩ ma tũmota nĩmaendee na kũmbĩlwa nĩ maũũ maingĩ ma kĩmĩkalĩle, na ta ve na ũtalo mũnene wa amũika maendee na ĩkonya na ũtwai wa tũmota na mesĩlĩte ĩvinda yũmũ. Amwe mailasimĩka kũlika mĩtuonĩ ĩte mĩseo na kwosya mwolooto wa kĩmĩkalĩle. Si andũ aa ma bodaboda, ĩla twaneenaa namo, nĩmeũtwĩa mena depression nũndũ wa andũ aa meũtũnenga mota through finances. Nĩtwonete kambuni mbingĩ inyanya andũ ma bodaboda, nũndũ aisya ta mwei wa 10 nĩvanaitie mwanake ya bodaboda vaya Ngũlũnĩ, na valũa ũla waandĩkĩte aĩtye nũndũ nĩwosewa mota yake, aĩvĩte 160,000, akatawa 7,000 na makua. Tũyũkũlya silikalĩ ĩsyaĩĩsye ũndũ ĩtonya kwĩka ĩtethye andũ ma bodaboda. Yu enda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ na ũla wa kwĩka ũkunĩkĩli matwaĩĩsye ũkunĩkĩli mũvyũ na kũlũnga ũkengani wa mĩtandaonĩ, o vamwe na mĩkovo ĩla ĩthĩĩtwe ĩinengwa atwai ma tũmota. Aĩtye ta vatonya kwĩthĩwa na ndĩvi mbingĩ ila itembetĩkĩlye syĩendee na kũkũnw'a na atwai ma tũmota maendee na ũlika mĩkovonĩ ĩno. Amwe maemelelwa nĩ mĩkovo ĩno na kwĩlikya mathĩnanĩ kana kwĩyumya thayũ. Ĩkũlya CS Kindiki, DPP na DCIO about the cyber crime nĩingĩvie. Andũ ma bodaboda mekũlikwa syĩndũnĩ isu, na ũndũ manavungie apps ila inanenganae mbesa, masisye onasyo kambuni isu inenga andũ ma mota mĩkovo, ũndũ matonya ũngamia na maichunguza na maisya rates ila mekĩte sya interest, nũndũ nĩsyo siũmĩsya andũ maitũ na ituma andũ maitũ mavikĩa na kwasya thayũ. O ta ũu nĩwaumya ũkany'o kwa ala atwai ma tũmota, na mũno mũno amũika ala mekwĩthĩwa me na mesilya ma kwĩyumya mathayũ. Eweta ta vatonyeka ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte vakethĩwa vate na nzyawa sya kwĩkwatw'a, ethĩwa amũika ala mevo nĩmekwosa mĩtuo ĩte mĩseo kana kwĩthonga maũndũnĩ mathũku ma kwasya nzĩa sya mĩkalĩle, kana o kũlika maũndũnĩ matamatethya mevo ma kĩ-ũimũnĩ ala maendee na ũetwa isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo Matũngũlũ na kũndũ kũngĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nĩenda mbee kwamba umya ũkany'o mũvyũ kwa atwai ma bodaboda, nũndũ kĩndũ kĩla kĩtũkwatie Ndisemba nĩ vandũ va syumwa ilĩ, kwasya mathayũ ma andũ atano ma bodaboda. Ĩla twĩkie uchunguzi na twaatĩĩa, nĩtwĩthĩie kana anake aingĩ maitũ ma bodaboda malikile ũthaithinĩ wa Illuminati. Na ndimakũlya, mũno mũno ala melika through simũ ii sya touch, nĩmakũlya kwa tei na ndaĩa, o na maisha moo mata, mũndũ ekwatie Ngai, athũkũme, nũndũ Ngai nũtũnengete vinya, akatũnenga kĩlĩko, na akatũnenga mwĩĩ mũseo wa ũthũkũma. Kwoou nĩmeka ũkengwa na andũ malika Illuminati nĩmeũthua. Sisya vandũ va syumwa ilĩ tũyasya mathayũ ma andũ atano. Asu nĩ andũ ma mũika. Nĩ kũmaanisha myaka yũkĩte, andũ ma bodaboda nĩmethwa matevo, na nĩmethwa tũte na kĩsio kĩtonya kũũngamĩa mbaĩ. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya nayo silikalĩ, ĩsisye andũ ma mũika, ĩmaetee syĩndũ ila itonya ũmatethya. Na thayũ wooma, a seek advice. Twĩ na ma chief, twĩ na ma village administrators, twĩ na atongoi ma siasa, twĩ na atongoi ma makanisa, malike kanisanĩ, makũlye ũtao. Na ĩmwe mũndũ ndavikĩla andũ asu, e na mũnyanyae, asisye mũnyanyae ũla wake wa vakuvĩ, amũelesye thĩna wake, nĩ kana mashare thĩna, mamina ũshare thĩna, ũndũ ũla wĩ burden kwake na wĩ burning, ũndũ ũsu nũvikĩa na kuma, na mũndũ ũsu ndevikĩa na kwasya thayũ. Nũndũ thayũ wĩ maana mbee wa syĩndũ syonthe ila twĩmbanasya kũũ ungu wa sua. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũyuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 17. Asyai ala me na amanyĩw'a maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE kauntinĩ ya Makueni nĩmathuthw'a kũmantha kwa nzĩa syonthe ĩvuso ya syana ii kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ nzikayonĩ sya kũendeea kũkitana na ũtumanu, ũkya na nzaa. Aineena ĩtina wa kũtanĩa sikũkũ na andũ ma ũkwati wa nthĩ kĩsionĩ kya Mang'elete Kibwezi, vala ũnenganie mĩtu ya nganũ na ya ngima, mũsomi na mũtaalamu wa ũkwati Doctor Morris Wambua nĩwenda atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya kĩthitonĩ kya kũkĩlya iwango sya kĩsomo isionĩ sya ndũanĩ. Kennedy Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Doctor Maurice Wambua, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ala methĩĩtwe mayĩka nesa ĩndĩ makakosa myanya sukulunĩ sya sekondalĩ nũndũ wa ũkwati wa nthĩ wa asyai moo kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Nĩwendaa asyai kũtata kwa nzĩa syonthe kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a ũneekie kĩlasi kya nyanya isionĩ sya Kibwezi na kaũntĩnĩ ya Makueni kwa jumla nĩsyeyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ. Nĩtwamakũlya andũ onthe, especially asyai onthe ala me kũũ na mangalĩte na Kibwezi East, kĩla vandũ onthe na Makueni onthe, ma make sure syana syonthe nĩsyathi sukulu. Na ndimathuthya kana kĩla mũndũ w'onthe a make sure kana syana syonthe ila inekie mũtiani nĩsya apply katika mashirika ala tofauti tofauti me kũũ meũtetheesya andũ. Kwĩ Family Bank Foundation, kwĩ KCB, kwĩ Equities, Wings to Fly, na mashirika angĩ maingĩ vyũ, including bursaries imwe sya MP, local MP, ingĩ sya county government. Onthe, kĩla mũndũ a submit syana syonthe sya apply ite na wia, i make sure nĩsya provide mathangũ ala mekwendeka, nĩ kana wĩthĩe nĩsyatetheka katika ovisinĩ kwa asyai ala matatonya. Dr. Wambua ĩkosoete mbĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwa kwĩkĩa mũsoa wa ĩũlũ kwa amanyĩw'a ala ĩvanĩte kwosa kũũngamĩa kĩsomo kyoo kya sekondalĩ, vala yĩkĩte marks ma nthĩ kwĩtha me 370. Kaunti itũ ya Makueni waisya threshold ĩla yĩkĩte nĩ kana mũndũ a qualify, mekĩte 370. 370 yĩ ĩũlũ vyũ, na ĩkwate nĩyo the highest. Waisya mashirika ala angĩ makwenda tũtetheesye, ithyĩ twĩkĩte highest mũno mbee wa mashirika ala angĩ. Na tũkũlya maĩle, twaĩle kwĩthwa ĩ kaunti yaĩle kũ consider kũtheesya marks ala meũnenga. Nĩkwĩthwa ve syana mbingĩ mũno ikwete threshold mekĩte 380, it is too high for the county. Kwoou ve mashirika maingĩ mũno ala ve syana mbingĩ mũno syĩ itonya vĩtaa na ite na uwezo mwingĩ, lakini yi apply ikakwata nũndũ wa threshold ĩla yĩkĩtwe ya 370. Kũu nĩnathuthisya kĩla mũndũ onthe apply vala ũtonyekana, na andũ ala matonya ũtetheesya maitetheesya andũ vala matonya, na community syonthe ta iu, tondũ tũtetheesya kĩla mũndũ atetheesye community yake ĩ vala ũĩ, na ĩndĩ doing that kĩla kĩsio kyonthe nakyo wona kyo kĩla kĩ mbee. Dr. Wambua aneena akĩtĩ no kũnengana sikũkũ ya mĩtu ya nganũ na ya ngima kwa mbee wa mĩsyĩ 300 ya ũkwati wa nthĩ kĩsionĩ kya Mang'elete, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala ala matetheka mendaa atongoi kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũendeea kũtetheesya ene nthĩ. Nĩtwanenga andũ matonya kũvikĩa 300 lĩu, na twamanenga lĩu nĩkwĩthwa ve andũ ma kũũ matatonya kũ afford lĩu, na nũndũ kwĩ sikũkũ, nĩ ĩvindanĩ ya sikũkũ na andũ maina lĩu. Wethĩa nĩ namwa eka tũshare lĩu, twĩ namo tũishare lĩu katika spirit ya sharing, nũndũ kwĩthwa nĩ spirit ya Christmas. Na ĩndĩ twaneena nĩ ithyonthe ta ũtũi na andũ ma area ĩno yonthe ya Mang'elete, twaneena maũndũ maingĩ, maũndũ ala angĩ ma kuhusu kĩsomo na maũndũ mangĩ. Tatũnga mũvea nũndũ ve mĩsyĩ ĩmwe ĩtanesa ona kĩndũ kya kũua ta sikũkũ, na tatũngĩa Kĩtero mũvea nĩ maũndũ ala watwĩkaa, nũndũ tũyaaona ũu ona atongoi ala matũaa kũu onthe, vayĩ ĩvinda taaona tĩkĩtwe ũu, tatũnga mũvea mũnene wĩ mwanya. Na vau no tetha na mavundĩsyo mana, ũndũ ĩtavundĩw'a ũndũ syana tũtonya kũsiĩa kwa kũsoma. Nĩtũũtũnga mũvea mũno kwondũ wa Morris kũtũkĩlya na kũtũpangĩthya syĩndũ sya mũthemba ũũ. Tũtaaona andũ ma mũthemba ũũ kũka kũsũvĩa andũ, akamavundĩsya tũkaelewa kana kwĩ syĩndũ syĩthĩaa mbee tũtasyona. Kwoou yĩĩ twĩ na ĩvuso ĩnene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ kwĩthwa na Morris Wambua atwonetye nzĩa ya kĩsomo. Kũu twĩkalĩte myaka mingĩ mũno, ĩndĩ tũtaakwata mũndũ wa mũthemba wa kũtwony'a nzĩa sya ũpandenĩ wa masomo. Mũtongoi TV kuma Mang'elete, Ĩvingonĩ Nzambanĩ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũyumbe wa Manyata kaũntĩnĩ ya Embu, Gitonga Mũkũnji, nĩwathuthya alimũ anene matũmĩe ĩvuso ya mbua ĩla yĩendee kũketha kĩw'ũ kya kũtũmĩa ĩvindanĩ ya mũnyao. Aineena kavinda ka kũnengane matangi ma kĩw'ũ masukulunĩ onthe kĩlĩonĩ mbunge kyake, Gitonga nĩwaisye kana sukulu mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe syĩnyamaa mũno kũĩva mbĩlũ nene ya kĩw'ũ, na matangi aa nĩmeũtetheesya vanene. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Manyata ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Embu, Gitonga Mũkũnji, nĩwaumie ũthuthyo kũla kwĩ alimũ anene kũtũmĩa ĩvinda yĩ mbua yĩendee na kua nĩ kana kũketha kĩw'ũ na kũola ngalama nene ya kĩw'ũ masukulunĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ. Katika Manyata constituency tuko na program ya kuanzisha maneno ya water storage ambayo itasaidia mashule zetu kuweza kuweka maji. Na muhimu sana ni kusema hiyo maji, kitu ya kwanza inasaidia ni ile program tumeanzisha ya farming program kwa mashule zetu na tree planting program katika mashule zetu. Mũkũnji aineena kavindanĩ kala ũkũnenganae matangi masukulunĩ ala me kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ, eweta masukulu maingĩ ta maemetwe nĩ kũĩva mbĩlũ nene ila mataĩtwe nĩ kambuni sya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, na vala alimũ aya maumbũla ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ ya kũendeesya masukulu kumana na mwoo na ngalama nene ya kĩw'ũ. na maji ambayo tuko nayo ya mifereji imekuwa very expensive. Many head teachers wamekuja kwa ofisi yangu kucomplain, wameshindwa kulipa bill zao za maji. Wametupatia water tank ambayo tutafanya water harvesting. Siku nyingi tumekuwa na shida sana ya maji. Maji yamekuwa so expensive, unakuta tunatumiwa shule bill kwa mwezi, unaitishwa 4,000, 5,000 kwa mwezi, na watoto wako huko na wazazi hawawezi kutoa hizo pesa. Kwa hivyo unakuta wakati mwingine shule tunaambiwa na health watafunga. Kwa hivyo hiyo changamoto ya kwanza tumetolewa. Tumekuwa na changamoto mingi sana kwa shule. Kwanza, watoto wetu walikuwa wanagonjeka pale shuleni, wanakosa maji ya kunywa. Wengine tulikuwa inabidi walete maji kwa vibuyu, na kwa uwezo wake tunaona hiyo changamoto kwanza imeisha. Kwĩanana na Mũkũnji, ũtethyo wa matangi aya ũkamatetheesya masukulu kũvanda mĩtĩ na kũnyithya mĩũnda nĩ kana kũsyaĩthya lĩu mwĩanu. Shule zetu mingi ziko na mashamba. Nilifanya survey yangu Manyatta, nikapata average land size ya shule zetu ni around 3 acres. Na hiyo ni shamba kubwa sana ambayo tukiweza kucombine, ni shamba ambayo tunaweza lima mahindi karibu ya 150,000 bags katika Manyatta constituency, yenye inaweza saidia either through kuuzwa ama kusaidia kwa feeding program. Kwa hivyo nimeweka mikakati kuhakikisha tumeweza kuitisha proposals kwa head teachers wetu, wale wako na shamba wanaweza lima, waweze kututayarishia proposal ya ile kitu wanaweza lima, ndio tunaweza watafutia mbegu, ambazo hizo mbegu ni zile seed ya waweze kutoa vitu katika mashamba hizo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.